Jadi tata cara yang pertama ini saat tampil itu langsung membawa irama bebas, entah tilawah ataupun tartil. Jadi kun jo bebas bapak yang kun. Kemudian tu oleh Dewan Juri ketika dihentikan nanti ajukan pertanyaan oleh Dewan Juri. Jadi mulai mesti katakanlah allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim. Lalu dilanjutkan oleh peserta. Jadi pat manteng untuk nama tun oleh Dewan Juri keketok ataupun diulangi. Jadi peserta untuk diam sebentar memperhatikan aba-aba dari Dewan Juri. Jadi pertanyaan itu nal heboh sekali. Jadi hebat yang akan diukur oleh juri yang hana kepegah surat dan pejus hana kepegah oleh Dewan Juri. Jadi tergantung Monsieur Hafid Rahmanirrahim. Tabarakalladzi ja'ala fis samai buruja wa ja'ala fiha sirajan وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة فلا تلوون على أحد والرسول يدعوكم. Coba dilanjutkan. Saya ulang kembali. In tus'iduna wa la talwuna ala ahadi war rasulu yad'ukum. Dilanjutkan. Coba kita pindah ke pertanyaan berikutnya. Summa anzala alaikum min ba'dil ghammi amanatan nu'asa. Coba dilanjut. Coba saya ulang kembali. Summa anzala alaikum min ba'dil ghammi amanatan nu'asa. Bisa dilanjut? Pas. Oke, betul lanjut. Kita alihkan ke pertanyaan berikutnya. La yuhibbullahul jahra bis-su'i minal qawli illa man zulim. Dilanjut. Minas solihati min zakarin aw unsa. Bisa diulang?
Surat An-Nisa. Coba diingat, bisa diulang kira-kira. Wa may ya'mal minas solihati min zakarin aw unsa wa huwa mu'min. Coba diulang. Coba kita alihkan ke pertanyaan berikutnya. Alam tara ilal ladzina utu nasiban minal kitabi yu'minuna bil jibti wat taghut. Coba diulang. سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءهم موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون يمحق الله الربا ويربي الصدقات إن الله والله لا يحب كل كفار أثيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم منكم لمن ليبطئن فإن أصابتكم مصيبة لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله. Coba saya ulang kembali. Itu masih dalam surat An-Nisa. La yastawil qa'iduna sabilillah. Coba diteruskan. Bismillahirrahmanirrahim. La yastawil qa'idun. Coba kita pindah ke pertanyaan yang terakhir ya. Wa in qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta narallaha jahratan فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. Dan dilanjutkan. وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى لَن نُّؤْمِنَ لَكَ حَتَّى نَرَى اللَّهَ جَهْرَةً فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ وَأَنْتُمْ تَنظُرُونَ
ولا تل وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما Diulang. Diulang sekaligus diperbaiki ayat berikutnya. Summa ba'asnakum. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون ثم بعثناكم لنعلم أي الحزبين أحصى Diperbaiki ayat berikutnya. Summa ba'asnakum min ba'di mautikum. ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Satu ayat lagi, yang terakhir. Lanjut terus. Tidak bisa dilanjutkan lagi. Kalau tidak bisa sudah cukup. Sadaqallahul Azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.